On salminaama. E en yiɓe musiɓɓe ɗoo e nde fammeere ko ka ɗerol BT TV iiɗen ɗum ɗoo. Haray ko ɗoo taw wonɗe weltanaade kañum Muktar, jooma ngol ɗerol ɗon, on page ɗon, wonɗo wallitaade kadi fota jamaa on no humpitoro piiji ko fewndi kon ka men nini. Kono men innay ɓe musiɓɓe men wonɓe naatude e nder nde fammeere, wano sutoɗon ɗoo ne musiɓɓe. On yii vidéo on, ɗum no wondi e risque. No hulɓinii. Ɗen anndi jamaa mo kala ɗaɓɓude no wuurira, kono woto on expose hoore mon haa hewta nokkugol. C'est très dangereux, ce qu'on observe. Très, très dangereux. Njaareeri ndin tawata ko nder ton ɓe yahata. Ɗum no waɗi luurowil. En nani wo ko hakku canɗi, ɗum ko e nder Labe. Ko wattangol ɗoo yili fota. Parce que piiji buy no woodi ko waawetee, c'est que baŋŋeeji buy no woodi ko yimɓe ɓe waawata hiɓrude mbuuɗi. Ko nare naa seɓitagol. Parce que ɗum no wayi wa damanji ɗin, e misal hotu Guinée. O yi'i wano ka damanji kadi, ko non woɓɓe ɓe jasi en ni ɗum, ɓe jasay ɗoo ni, ɓe jasa haa lugga, ɓe yaara kamɓe nder ley leydi ndi. Woɓɓe yahay ɗum à des distances. Yahoya haa woɓɓe, ko ɗum souvent o nanay éboulement no waɗi e ɗi nokkeeli. C'est que leydi ndin jippitoo. Tawata ɗum kenen woɓɓe no nder ton, leydi ndin jippitoo hoore maɓɓe, ɓe lutta few e muɗum. En yii ɗum, en yiitike. Tentinima hotu Guinée, ɓay ko ton affaire o daymu, affaire o kaŋŋe, ko ton ɓuri ɗuuɗde. Jooni non ɗum ɗoo kadi yalti, hella Labe ton. En yii ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo fof kadi ko anndingol vraiment ndi leydi men ko leydi marndi jawdi. Parce que ɗum ɗoo fof kadi ko jawdi. On ɓe ngolde, mais ko ma ɓe ndartana circonstance ji ɗin. Parce que en fof en yii nder luuro ngon. Ka vidéo e BT TV. En yii no woniri non nder. No wondi e risque moolanaaɗo. Yimɓe ɓen no waawi heɓude. Kono ɗoo non ɗo yaltiri nii, en anndi kadi buy jooni waɗay ɗon nokkel ɗaɓɓitirde. Tentinima marɓe doole haray no waawi waɗde golle sufan ɗoo. Buy e amataa jooni yawde to inna no yaade ɗaɓɓa ko golla. Jooni non si tawii disposition ƴettaaka, annduɓe fii affaire ɗum, géologue ɓe, ƴettaaka mesura est-ce que ndin leydi wondi dow on e luuro ngon ɗon. Est-ce que ɗum no mari capacité? Est-ce que no waawi jogaade? Est-ce que ɗum waawata risque waawata waɗde e mum yuppito? Alla dandu non si tawii yimɓe no ley ton. Alla dandu, mi toraaki Alla ɗum. Ko juste ɓe yewtere. Si tawii yimɓe no ley ton, o anndi wonay masiibo. Wonay masiibo moolanaango. Hay so on waɗay sufa ɗee golle ɗoo, ko yo on ɗaɓɓu iwɓe ɓe nokkuure nden, nodda autorité on, tefa, annda est-ce que ɗum ɗoo alaa danger, maa ɗum si tawii no woodi ko précaution honno ɓe waawata ƴettude. Parce que no waawi ɗaɓɓeede piiji ko jagginira, mebla, en tout cas waɗa ɗoo piiji ko tawata waawataa waɗde masiibo. Hara mi ɓe ndaaraali tun njaare ko woni kon ley ton. Ɗum ɗoo fof woni ko golle Alla. Enen ko annduɗen fii njaare, ko e ndiyan njaare yahete ƴawine. Ko ndii ɗoo ndaare ko njaareeri yoorndi ken. Allahu akbar. Hawnanaaki Alla, ɓay kanko jogii programme ji ɗin. Kono musiɓɓe on ɓe ɓen waɗde ɗee golle ɗoo, na découragegol goɗɗo, kono on dartanay taw fii hoore mon. A nanii a heɓii jawdi, a nanii a heɓii mbuuɗi ko jonna dépense, a sellu, a wuuru. Haray ko wattangol yili fota, fota, fota e sufa ɗee golle. Fota non, wattana yili fota. Woto risku, fii ko heɓoton ɗon mbuuɗi ñallal, ñallal. Alla dandu, so tawii précaution ji ƴettaaka ɗon, no hulɓinii haa mboni. No hulɓinii, fota non. Parce que min mi yi'i tun taw luuro ngon, min ni, waaw. Allahu akbar. Yimɓe no suusi, parce que sorugol ley ɗum ɗo, annda suite mum on no hulɓini. Kono non, wonɗo e mum waata calculde danger on. Wonɗon ton, yawɗon ɗaɓɓere fii mum, o waata kanko yiide on danger ɗo, yiyata. Kanko ko mbuuɗi ɗin o suti. Parce que mo mari projet ji, mo mari besoin ji, mo mari haajuuji ko waata jittude. Ɗum ɗo ko autorité on, Labe, yo ɓe dartan ɗum ɗo. Maire on, gouverneur, préfet on, e cippuɓe ɓen kam men affaire leyɗe ɗen, wano ɓe géologue ɓe, ɓen no anndi fii mum moƴƴa, yo ɓe yaw ɓe ndaara fii ɗum ɗo, woto yimɓe ɓen expose e mum pande. Tawi ɓe anndi ndi leydi wondi ni dow ɗon on, no waawi, seke no mari ténacité, haray no mari doole, waata yuppitaade, haray ko leydi ɗarlundi, mi yedda. So tawi kadi na ɗum ɗon, est-ce que solution no waawi heɓaade? Ɓay ndi njaari ɗon kadi ko jawdi goo non. Ndaara ko honno ɗum no waawete gollireede, haray jama won ɗon sorre ley ton heɓaali risque. À défaut, haray no hulɓini. Allah non faw en jam, danda en bone ɗum ɗo e hiwa jama won ɗon e muɗum fof. Kono on dartanay hoore mon. C'est très important. Parce que là, il faut que les autorités s'impliquent pour ne pas qu'il y ait un jour du malheur. C'est pas ce que nous souhaitons. Bon, aller rentrer sous la terre, vous voyez, pour aller extraire du sable. Sable sec, hein. Moi, je n'avais jamais vu ça. C'est ma première fois voir du sable sec. Non, c'est la première fois. Parce que le plus souvent, c'est dans la mer, hein, qu'on extrait du sable ou au bord de la mer. Le plus souvent, mais moi, je n'avais vraiment pas vu ça. Mais vous voyez, le pays, c'est un pays miraculé, la Guinée. Un pays très riche. C'est pourquoi je vous dis, des hommes de valeur à la tête de ce pays, le Guinée ne connaîtra pas ce qu'on appelle la souffrance. Parce que Dieu nous a tout, tout donné. Tout ce qu'il faut pour l'être humain, pour se développer, on a ça, c'est nous. Mais les mauvaises politiques ne laissent pas ce pays-là avancer. J'espère que bientôt tout ça va changer. Parce qu'il faut des leaderships à la tête de ce beau pays appelé la Guinée. Qu'Allah nous aide, Allah wallu en, hiwa en, danda en masiibooji.